Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bu UA TV, biz sizlerge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. Bugün martnıñ 24-i, cuma künü. Balakleyada yüz bergen patlavlarnıñ neticesinde adiy vatandaşlar telef kördi, bir qadın elâk oldı. Cesetini viraneler arasında tapqanlar. Daa bir qadın yaralanıp, hastahanege yatqızdırılğan. Şu vaqıtta anbarda patlavlarnıñ şiddeti eksildi. Qurtarıcılar yanğın qısımınıñ sıñırlarını ayırdı. Yanğın ocaqlarını belgilemek içün ava istihbaratını celp ettiler. Şimdi Balakleya ve qomşu qasabalarında gaz, yarıq ve telefon ağı yoqtır. Buña baqmadan, insanlar endi qaytmaqtadır. Şeerni gece-kündüz politsiya, Milliy gvardiya hızmetçileri ve arbiyleri nezaret ete. İlk nevbette, hırsızlıqqa yol bermemek içün. Bunıñ ile tahliye zonası kirişinde maşinalarnı teşkereler, nasıldır bir yasaqlanğan şeylerniñ ketirilmesini nezaret eteler. Umumen, vaziyet sakindir, dep bildire yerli memuriyet. Arsenalda patlavlar devam ete, amma şiddeti eksilgen. Yanğın ve patlav aletleriniñ tüşünmesinden 12 şahsiy ev yıqtırılğan. Bunıñ ile patlav dalğası ve ağır silâ parçalarından çoqqatlı ve şahsiy evlerniñ, umumtasil mektebiniñ, süt zavodı, demiryol stantsiyasındaki ve arsenal yanında yerleşken diger obyektleriniñ pencereleri sınğan. NATO yardımı. NATO Kiyevden Balakleyada yüz bergen patlav aqibetleriniñ yoq etilmesinde yardım ricasını qabul etti. Alyans bunı öz resmiy saytından tasdıqladı. Anbarda olğan patlav ve yanğından sebep arbiy alet parçaları ortalıqqa uçurılğan. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko şeerniñ patlav aletlerinden temizlevine Alyans küçlerini celp etmege qarar berdi. İlk evelâ arbiy teçhizat ve saperlar içün mahsus sensorlar kerektir. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ sabıq deputatı Denis Voronenkovnıñ öldürüvini ve Balakleya anbarında yüz bergen patlavlar bir-birine bağlı, dep bildire SBU başınıñ keñeşçisi Yuriy Tandit. Bir künde olması tesadufen degildir. Taqiqatta yañı malümat peyda oldı. Voronenkovnı Kreml agenti öldürdi. Ukraina vatandaşı Pavel Parşov doğma Aqyarlıdır, dep bildire İç işler naziriniñ keñeşçisi Anton Geraşenko. Qatil Rusiyede diversantlar mektebinde mahsus talimattan keçken eken. İşbu mektepni daa Stalinniñ NKVD zamanı vaqtında teşkil ettiler. Soñra ukrain uquq qoruyıcı strukturalarına işke kirdi. Şarqtaki arbiy areketlerde iştirak etmegen. Prezident Petro Poroşenko Denis Voronenkovı Pavel Şeremetniñ öldürüvi ve Balakleyadaki diversantlarnıñ taqiqatını şeref suali olaraq adladı. Ne vse. Er şeyniñ ögüni almağa mümkün degil. Amma Ukraina uquq qoruyıcı organlarınıñ şeref meselesi şudır. Havfsızlıq hızmeti öz yardım qolunı uzatıp, tünevin Premyer palatsınıñ yanında Rusiye Devlet Dumasınıñ sabıq deputatı Yanukoviçniñ işinde müim şaatınıñ öldürüviniñ taqiqatında destek köstermek kerektir. Ve jurnalist Pavel Şeremetiniñ öldürüvini ve Harkiv vilâyetindeki tünevinki diversiyanı taqiqat etmelidir. Ukraina Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurası yaqın vaqıtta SBU islâatınıñ kontseptsiyasını ögrenecek. Onıñ temeli NATO aza memleketleriniñ tecribesidir, dedi prezident Petro Poroşenko hızmetiniñ 25 yıllığı munasebeti ile keçirilgen tedbirlerniñ vaqtında. Aytqanı kibi, SBUğa kelişmegen vazifelerniñ bir qısmını uquq qoruyıcı organlarğa berecekler. Misal içün, hızmet cinayetleriniñ taqiqatı NABUğa keçecek. Poroşenko qayd etkenine köre, havfsızlıq hızmeti kontistihbaratnıñ baş organı olıp qalacaqtır. Evel NATOda Ukrainanı hızmette islâatlarnı keçirmege çağırğanlar. Qanunsız qarışuv, SBU malümatnı qanunsız tarzda toplağan ve onı tışqa satqan strukturanı belgiledi. Cinayetçiler mahsus programmalardan faydalanıp, devlet strukturalarınıñ bilgisayar ağlarınıñ işlerine qarışqan edi. Bu kibi adiseler Adliye nazirligi, Maliye hızmeti ve Devlet mahkeme memuriyetinde qayd etilgen edi. Elde etilgen malümatnı cinayetçiler bazağa toplap, sata edi. Uquq qoruyıcılarnıñ malümatına köre, işbu vesiqalarnıñ. Olarnıñ kopiyaları diger memleket serverlerinde de saqlanğan. SBU bütün donatuvnı tutıp alğan. ATO zonasındaki kün ştabta işğalci ordularnıñ tarafından açılğan 94 atışnı qayd etkenler. Buña baqmadan, ukrain askerleri arasında telef yoq. Boyevikler sıñırlav yolağı boyunca ateş aça. Amma Donetsk vilâyetiniñ cenübinde vaziyet daa da beterdir. Esas sıcaq noqta Şırokinodır. Anda ücretli askerler mina atıcı, tank ve Grad-P tertibatlarını işletti. Gorlovka üzerinde de vaziyet apansızdan kerginleşti. Anda Rusiye küçleri toplarnı qullana. Avdiyivka civarında daa faal arbiy areketler yüz bere. İşğalciler mina atıcı ve tanklarnı işlete. Atışlar gece-kündüz alıp barıla. Пик противостояния. 16 ve 17 saatler arasında qarşılıqnıñ eñ kergin noqtası qayd etilgen. Boyevikler bir arada bir qaç imaye sıñırlarımızğa ateş açqan edi. Duşmannıñ aletleri nevbetteki sefer Avdeyevkanıñ eski qısımında yerleşken mesken evge tüşti. Pensionerleriniñ evi ücretli askerleriniñ tarafından endi dörtünci kere atışqa oğradı. Minalardan açılğan ateşten sebep evniñ damı bozulğan. Kimse zarar körmedi. İşğal etilgen yarımadada ğayıp olğan qırımtatarlarnı qıdırmaq. Bu kibi şiarnen Kiyevde yerleşken Rusiye elçihanesi yanında Ervin qayda er aylıq aktsiyası keçirilgen. Bu belgisiz ğayıp olğan qırımlılardan biriniñ adı. Faallerniñ malümatına köre, işğal devamında 43 insan ğayıp oldı. Altısı ölü alda tapılğan. 18-niñ taqdiri belgisizdir. Bunıñ ile uquq qoruyıcılar qırımlılarnıñ ğayıp oluvına alâqası olğan 10 insannıñ adını belgiledi. İnsanlarnıñ ğayıp oluvına alâqası bar olğan şahıslarnıñ 10 adını tapqanmız. Endi, menimce, bu insanlarnıñ Qırım territoriyasında etken areketlerinden sebep yaqalanması içün çeşit halqara aqullarnı qullanmaq kerekmiz, şu sırada daa celp etilmegen universal yurisdiktsiyanı. Truhanovskaya seç Kiyevde. Bu Ukraina şeerlerini beşinci sefer dolanıp keçken birlik treni. Seyahat 16 kün devam etti. Yolcular arasında mektep talebeleri, student, göñülli ve arbiyler. Bu vaqıt içerisinde olar çeşit şeerlerniñ tarihı ile tanıştı. Şeer sakinleri ile subetleşti. Leyha maqsadı ukrain halqında birlik olmağanı aqqında efsaneni yoq etmek. Trenni arbiy orkestr qarşıladı. Evlerine gençler ediyelik ve unutılmaz teessuratlarnı ketirgen, dey aktsiya iştirakçileri. Bir trende ketkenimiz vaqıtında o qadar birleştik ki, o qadar bir-birimizge yaqın oldıq ki, büyük bir aile kibi oldıq. Çeşit vilâyetlerden kelgen insanlarnen, qılavuzlarnen de subetleştik. 270 yañı tanış insan. Bütün tren. Коростень, Житомир, Умань, Кропивницкая, Полтава, Харьков, Сумы, Яготин, Батурин, Крутı ve soñunda Slavutiçke barıp kelgen edik. Yaşdaşlarımız olğan gençlernen, umumiy merağımız olğanında, munasebetini qurmağa pek qolay. Şunıñ içün iç bir problem yoq edi. Areket etken sanat. Ukrain ressamı Olga Koşeleva şahsiy sergisiniñ böyle serlevası tesadüfiy degildir. Ne içün mühbirlerimiz tarif eter. Kâinat installâtsiyaları serginiñ esas variyetidir. Müellif Olga Koşelevanıñ icadiy denevidir. Hayal ve boyalar vastası ile adiy vanna, ayaqmaşna ve kürsü sanat eserlerine çevirilgen. Turmuş ayat alet ve şeyleri de sanat eserleri ola bile. Ressamlıqnıñ statik olmaq kerekligi aqta efsanelerni bozmaq içün öz eserlerime ömür bermege tırıştım. Resimlerniñ öz ayatı olmaq kerek, areket etmek kerektir. Olğanınıñ eñ büyük ğururı, sevgi degirmeni. Onıñ üzerinde ressam bayağı vaqıt devamında çalışqan ve işbu ketişatqa yaqın insanlarnıñ bile celp etken. Bu eserni eki yıl devamında yaratqan edim. Eñ başından ğaye menimki edi. Sanat degirmeni, ayatımıznı aks etken sevgi degirmenini yasaycaq edim. Tehnikiy ceetten maña babam yardım etti. Er şeyni montaj etken. Areket etmesi, aylandırması içün içine motorlarnı qoyğan. Dört eserinde ğayrı, ressam 13 resimni taqdim etken. Sevgi, cemaat qurucılığı ve kâinat mevzularına parlaq abstraktsiyalarıdır. Mütehassıslar Olga Koşelevanıñ müellif üslübini qayd ete ve onıñ esas hususligi olaraq keyf yarata bilmesini aytıp keçe. Baarniñ kelmesi ile parlaq ve pozitiv bir şeylerge ihtiyac duyulmağa başladı ve işbu abstraktsiyalarda aks etilgen sevgi mevzusı şimdi ğayet aktualdir. Amma installâtsiyaları daa da çoq diqqatnı celp etti, ayaqmaşinası, şahzade qoltuğı ve, elbette ki, degirmen. Men parlaq tüs ve boyalarnıñ tarafdarı olam. Menimce, zamanımızda, ağır vaqıtta sanat cemiyetniñ ruhiy alını kötermek kerektir. Ve aynı bu kibi pozitiv işler, boyalanğan vanna, parlaq ayaqmaşina, bizge şimdi yetişmegen pozitiv notalarıdır. Serginiñ lâyıq devamı, urba toplamı olacaq. Serginiñ diger eserleri üslübinde altı anter. Er birini müellif öz qollarınen yaraştırğan. Bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız, sağlıqnen qalıñız.